Hais tau. Hais los. Hais tso, hais tso. Nyob zoo na, ces hmo no ces kuv los ho qaib rau peb ua hmo na. Mob mob ces tsis muaj zaub noj ces tua qaib tso tshuaj noj no ces peb tus qaib muab hau tso no na, peb mus saib ua ke os. Kuv tus qaib na. Npau heev lawm, ntxim qab heev tus qaib no. Cov pa lug xwb. Hau tus qaib no rau peb noj ua hmo. Me tub thiab me ntxhais mus nyob tid thiab. Nyob zoo, me ntxhais hais thiab. Hais los me tub, koj hais rau sawv daws pom koj no. Hais los, me tub hais los. Nyob zoo no mas. Yog niam twb hais ne. Nyob zoo, nyob zoo, hmo no peb tsev neeg tua qaib noj no mas. Mob mob tau ib lub hlis tas li no es tsis muaj zaub noj li, yuag tag li ces hmo no mus zub tau nyiaj YouTube los ces yuav tus qaib no coj los hau tso tshuaj rau peb noj na. Ces sawv daws los koom peb ib chim ces peb yuav noj tus qaib no rau nej saib no na. Dag los tiag. Tau zoo mas ntuav lawm tiag lauj.